Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing znalazł coś w swoim pokoju. Znalazłem balonik i Flop nadmuchał mi go. Bawiliśmy się nim w różne gry. Cześć, baloniku! Spójrz, Flop! Jaką mam dużą kupę! Tak, widzę. Potem zacząłem na nim skakać i balonikowi to się nie spodobało. I nagle pęk! Bing! Ach, nic ci nie jest, Bing. Ale huk! Gdzie jest balonik? Ach, od skakania na nim twój balonik pękł. Och. No. Proszę. To nie jest mój balonik. Hmm, hmm. Czy możesz go nadmuchać jeszcze raz? Już się nie da. Balonik pękł. Kiedy balon pęknie, nie da się go już nadmuchać, choćby się bardzo chciało. Dlatego schowałem go do papa pudełka. O, tu będzie dobrze, balonikowi. Będę tu zaglądał, kiedy zechcę. O, tak. Papa pa, baloniku. Papa pa, baloniku. Może go narysujesz, żeby pamiętać, jak kiedyś wyglądał? Tak. Narysuję go tutaj. <noise> I jeszcze buśka <noise> Jaki miły uśmiech. Spójrz, Flop, jest moje autko. I skacząca sałata. I flamaster pingwinek. No i mój balonik. Co on robi? Leci sobie hen, hen wysoko. Jesteś gotowy, by odłożyć pudełko? Tak. Jesteś mądrym króliczkiem. Kiedy zepsuje się coś ulubionego, warto schować to do papa pudełka i tam trzymać, by o tym nie zapomnieć. Papa pa, pudełko to wielka rzecz, bing! Papa! Pa.